Yezu aja mu vyo guhambarira ibisagara yari yagiriyemwo ibitangaro biruta ivyo yakoreye ahandi, kuko abantu baho batari bigaye. Urahumiwe Korozayimi, urahumiwe Betsaida, kuko ibitangaro vyagiriwe iwanyu. Iyo bigirirwa muri Tiri na Sidoni, abantu baho baba barigaye imyaka, bakipfuka amagunira kandi bakisukako umunyota. Ariko ndababwiye, ku munsi w'urubanza, Tiri na Sidoni bizobona igihano kiri mu nyuma y'icanyu. Weho Kafarnaumi, nturi mu bicu, uzoca ubushike kure, kuko ibitangaro vyagiriwe muri wewe. Iyo bikoregwa muri Sodoma, ico gisagara kiba kigihagaze n'ubu. Kandi ndabikubwiye, ku munsi w'urubanza uzobona amabi aruta ya Sodoma. Dushimagize iyi nkuru nziza ya Kristo. Tubandanya tuzirikana amajambo y'Imana azananye mu buhanuzi bwa Isaya, uwo twita Isaya wa mbere. Uyu munsi tukumva Isaya ingene aseruka mu bintu byo mu ntwaro na politike y'igihe ciwe, ibi twita mu gifaransa la géopolitique, politike yo mu bihugu n'intara. Aje kuremesha umwami wa Yuda kugira ngo yoye gupapa. Yariko arapapa gose, kuko hari ibihugu bibiri vyari bimuhanze, si bibiri gusa, nukuvuga yuko mbere yarakikujwe n'ibihugu bigomba kwigarurira Yerusalemu, bigomba kwigarurira ubwami bwa Yuda kugira ngo bibugire ikiraro bucako bushobore kuza burashika ku zindi nyungu zo gufata ibindi bihugu canke zo kwikingira. Ntaho kagiye n'ubu niko biri. Ibihugu vya rutura mwumva n'ubu vyiganzira ubuhugu buto buto bwacu bwo muri Afrika, bikabugenza uko bishatse. Ukumva yuko cane cane nkaha twebwe twegeranye na Kongo, ingene wamusanga hari intambara nyinshi aho hose ari tama ry'ivy'ubutunzi, ibihugu n'ibindi ntara zija kurondera muri Kongo. Kongo irigorewe, nukuza turayisabira gose, irigorewe amagorwa nk'ay'ikivumvu. Sinzi mbere basigaye bavuga yuko n'ubutunzi bafise ko ariyo magorwa bafise mu buzima bwabo. Nuko niko vyari bimeze n'ico gihe. Yuda, ubwami bwa Yuda bufise umugwa mukuru Yerusalemu, bwari ahantu butuma nogira nti nka Misiri hamwe na n'ubundi bwami bwitwa Asiriya. Apana Siriya, hariho ubwitwa Siriya ruguru, Israeli hamwe na Asiriya hirya gatonya. Bose rero kuko bahiganwa kwiganzira isi, abanyamisiri bakagira bati tugerageze kwigarurira, dukorane na Yuda kugira ngo Misiri irindire kure Asiriya ije gucungira hariya kure hanze yayo, ntije kugwanira, ntireke ngo bayisange indani, ikoreshe Yuda nk'urukingo rwayo. Ariko na Asiriya ikagira iti kugira ngo nshobore kumanuka neza muri Misiri, nzoca muri Yuda, nzofata Yuda ndamukorere ko, hanyuma ce nshunguruka muri Misiri. Abo mu bwami bwo haruguru nabo aribo ubwami bw'Israeli. Murazi ko ico gihe yamaze gusambukamo kubiri, ariyo aha twumvise bagaruka bakavuga cane Samariya, ufise umugwa mukuru Samariya, hamwe rero n'ubwami bwa Siriya bwagiye hamwe buriyunga kugira ngo bushobore kugira ubwami bukomeye, ngo bushobore kuzibira Asiriya ntize kubatera ngo yigarurire ubwami bwabo. Baca bagira bati rero reka tugende kubwira umwami wa Yuda nawe aze yinjire mu kigwi cacu
tugira intara ikomeye ishobora kuzibira nogira ntubwishime n'amanyama ya Asiriya yari kwirigarurira ubundi bwami buto buto. Nguko uko byari bimeze ico gihe, la geopolitique uko yari imeze ico gihe. Aha rero no kuvuga yuko igihe babisavye Akazi umwami wa Yuda, Akazi arabankira hanyuma baca baramutera ubwoba, gira bati rero ko wanse tuzoza dufata ubwami bwawe ku nguvu tugukureho twimike uyu mwumvise bavuze. Bimika uwundi mwami yaraboroheye. Kandi nuko mu bihugu wamusanga hariho abantu umenga bagomba kumwe twita guprofita ama situation kugira ngo bace bashinga ama situation yabo, bace bipositiona. Kamusanga mu bantu hariho abantu biteguriye guhemukira abandi bagenzi babo kubera inyungu bagomba kubikuramo. Ntankeka nk'uyu wasanga agira ati jewe muraza nzobibafasha muzoce mungira umwami. Murazi ko abantu batari bake wamusanga umenga barabona yuko botegerezwa kuganza ku bandi. Niho rero twumvise Imana ituma ko Izayi kamubwira iti genda kubwira Akazi. Barumvise yuko Asiriya hamwe n'ingabo za Samariya bagiye hamwe bari ahitwa Efraimu kugira ngo bitegurire gutera ubwami bwa Yuda. Mwama vyumvise twumvise muri iki gisomwa ngo mwama vyumvise hamwe nabo mu gisagara cyose ca Yerusalemu muri Yuda yose barapapa baragira ubwoba barajugujugumira nk'ibiti biriko bihungabanywa n'umuyaga, gushikaho umwami arapapa gose gushikaho atanga kw'inkuka umuhungu wiwe ku kigwamana citwa Moloch kugira ngo kimutabare. Ico gihe bafata ibiganza by'ikigwamana bakabishusha n'umucanwa mwinshi, agaca afata nk'umwana agaca mutera muri ivyo biganza agahirayo, bikitwa ko muhejo igwamana kugira ngo kize kimukingire mu bwami bwiwe. Muramaze kumva ingene hari abakuru benshi b'intara usanga baja kwitura ububasha bubi bw'amashetani kugira ngo bukingire intwaro yabo. Bukingire intwaro yabo. Ivyo bintu rero ntibamenye yuko ahubwo ari byo bizana amahano n'amarira mu bihugu. Umukama rero atumye ko Izayi ati genda kuremesha Yuda. Ni nkuko menga Akazi yibagiye ko ubwami bwiwe atari gusa nk'itongo ryiwe ahubwo ari icibare c'Imana. Imana nyine irahagurutse iramutumye kugira ngo imuremeshe mubwira iti abo bana aho bigira ibishirira bifumba ntibazopfa binjiye ngaha. Ariko biramugora kuvyemera kuko ico gihe yamusanze ahantu ariko arimbisha ibinogo bimwe bita amatranche abagwana usanga binyegezamo kugira ngo umwansi ntababone. Aha na cyane inyigisho nyamukuru twakura niyi. Hari igihe bishika Ecclesia ikatubwira ijambo ry'Imana mu bintu vya politike tukagira ngo irivanze. Sahandi bikura n'ubutumwa ifise rimwe igihe umwijima uri kurinjira mu ngeso n'inyifato z'intwaro isokoroka nk'uko kumuhanuzi z'abahanuzi byari ibintu bisanzwe gose. Hari abantu bashaka yuko Ecclesia itosubira kuba umuhanuzi w'ibihe. Ubwa mbere niyo nyigisho tuhakura ko natwebwe mu buzima bwacu kubw'ibatisi mutwaronse turategerezwa guhanura. Iyo ugiye hariya mu mugambwe wanyu ko wabatirijwe uhora uhanura iki mu vya politike? Iyo ugiye hariya muri association iwanyu mwahujwe n'ibinabiriya uhanura iki kugira ngo vy'ukuri ingingo y'Imana ishobore kugenga ubuzima bw'abantu? Kuko uko tubigira kose naho twe kwikawusha Imana impera n'imperuka vyose bigaruka imbere yayo. Hagahigwa umuntu yashimye kugendera mu nzira yayo, nayo uwigometse nkana kandi akanka kumva amera nk'ibi bisagara ngo bizohambarirwa gusumvya Sodoma na Gomora. Iyi nyigisho ya kabiri duhakura ni kunyifato
y'umwami n'inyifato ya Izaya. Hari ahantu Izaya yabwiye umwami ati nimutemera nimwanka kwemera ntimuzoragama. Tugire Kristo. Ahantu birakomeye. Murambona twese ari ubuzima bwacu bushobora guca ahantu muyabira, ugaca usanga biratunaniye ingene twifata. Mbere ugashobora gusanga hari abo duca tugira imbagwa kugira ngo dukize inyungu yacu. Murumvise ingene Imana yababaye ikarungika Izaya ikamugira iti genda utwaye umuhungu wawe yitwa Amasigarira azogaruka. Hafi ya akazi yarahejeje gutanga kw'inkuka, gutanga kw'imbagwa umuhungu wiwe. Tugire Kristo. Ibintu twaba twibaza ko biri kure. Uratwaye inda utashaka kuko upafye ukagira uti ngomba nkize kazoza kanje, ukagenda ku muganga ako kana bagatanga sacrifice bakica. Ntibizokwijana uko utavyigaye bikomeye imbere y'Imana, ntivyijana uko. Ivyo bintu biraguhindukirira byanse bikunze, kuko Imana yamihaguruka ikaburanira inzira karengane. Uyo mwana uramurenganije. Uyu munsi ubugumutsi bw'amateka n'amadura y'abagore, umubiri wanje ndawugenza uko nshaka, canke n'abahungu bakagenda barateragira aho baciye bakavyara abana. Murabona basigaye batinya kuza kwirega iwanje iyo baruguyemo. Kumbanza ko baza ati ntacavuyemo, genda kurera uyo mwana. Niyo mpongano ya mbere. Mbere kesho ugasanga tubita gusa ku mwigeme canke nko ku mugore. Nciye nibuka abantu bari hano, Imana ibahezagira aho bari, ingene iyo turi mu yabira bitugora. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nimwanka kwemera ntimuzoragama. Ugasanga twapafye gose ku buryo dusanga turiko turagira amadecision mabi y'ukuniga abandi, y'ukwica inyungu z'abandi, kuko bitunaniye kwasuma kugira tuti nta kundi ibishika nibishike, mugabo nta kongereza ikibi mu kindi, nta konona gusumvya. Abandi nabo nkuko tubibona, umwami yitura ikigomana Moloka, ugasanga bagira guca bavanga byose. Bakaza kwa patiri, bakaza muri ekute, mugabo yava kwa patiri agaca agenda ku mupfumu, mvugutira, gukoreshwa n'ubwo baburenze, gushikaho usanga wataye inzira y'ubukiriro. Wewe bakuroze ibiki n'ibiki, itonde ubanze ugende kupimisha neza. Hariho umuntu hariya avuga uti ibintu acaguha uzocukira. Inka zawe barazimaze, genda wa mutwe w'intama ushire hariya. Ubwoba burenze usanga twadukoresheje nabi, ahubwo tugasanga turiko turikwegera gusumvya. Turabona ingene Izaya yishimikiza ingingo y'Imana akagira ati agatekana akaja gutekanya umwami. Umwami ni wafise ingabo zo kugwana, ni wafise ingufu zo gushobora kugwana, mugabo umuntu gusa yitwaje ijambo ry'Imana akaba ari waja kuremesha ufise ibigwanisho vyinshi. Bene igihe usanga bajya abantu bose muze hari igihe benshi bibaza ngo nubukuru gusa, mugabo nugupapa n'ubwoba. Kabona abakuru baca ngaho n'abasirikare benshi n'ibikoho byinshi, burya n'ubwoba kijya n'ikimenyetso cy'ubwoba. Kuko hagiye umuntu afise ubwoba nawe mbere aca haguruka agaca agomba gutera ubwoba abandi. Ngwaho bisa aratinya. Ni ikimenyetso cy'ubwoba. Izaya aremeshejwe, akomejwe n'ijambo ry'Imana, niwe agiye kuremesha. Umwami afise ingabo reka gupapa, reka guta umutwe, kuko ico gihe mbere akaze we yashaka kuja kwitura Asiriya, kandi azobigerageza.
ukabona ati Asiriya kirahambaye, mugabo n'ubundi umuhanuzi akamubwira ati reka kujya kwitura umupagani acaza kukuganza no kugushira mu bigirwamana vyiwe, akugira ubunywenywa, akugira umuhimbiri, kandi Imana yagomba kuguha izina mu yandi makungu. Nakajyo keza kugira ngo natwe mu buzima bwa mbere tubanze turabe ibintu bidutera ubwoba n'ibiki. Imana ikakubwira iti izigire, ejo hawe nanje harandaje ishinga. Ingene Imana ibwira Akazi iti wamaze gutanga kw'inkuka umwana wawe, mugabo ndafise kazoza, ndafise umugambi kuri kazoza k'iki gihugu, naho muzonanirana mugategerezwa gutwagwa kw'imbohe, amasigarira azogaruka. Nakajyo keza ko gusaba kugira ngo ubwoba mu buzima ntibwigera bubura nk'abantu, ariko hariho ubwoba n'ubwoba. Hariho ubwoba busanzwe abantu twese tugira igihe turi imbere y'ibintu biduhanze canke biduteye ubwoba, biduteye ikibazo. Ariko hari n'ubwoba burenze urugero, buca bukuzingazinga bukagukoresha nabi, ugasanga ahubwo ukibaza ko uriko urigobotora, uri kurikiza ingorane, ahubwo ugasanga uriko urayimbika, uriko urayikomeza, bizokugora kuva aho hantu. Umukama yamaduha kumwizigira, yamaduha kumwizigira rwose, kugira ngo n'igihe womenga ibintu birahindutse, umenga biratujanye, ibintu biradupfanye, tugume kw'ijambo ryiwe, ku ngingo yiwe. Ntabesha, harazi igihe wenyine akagaragaza yuko ijambo ryiwe rihoraho kandi ryama ritsinda muri vyose. Turi mu gihe kigoye muri ubu buzima bwa hano mu gihugu cacu, niho tweho tuvyifatamwo gute? Tuvyifatamwo gute igihe tugeze ku bibazo vya kazoza kacu, ibibazo vy'imiryango yacu, ibibazo vya kazoza k'ibibondo vyacu, kazoza k'amatungo yacu, kazoza k'ibinabiriya vyacu, tuvyifatamwo gute? Jambo ry'Imana ati nimutemera ntimuzoragama. Dusabe ingabirano y'ubukomezi bw'ukwemera, rimwe rimwe mbere no gupfunga amaso ukagira uti Mukama ndirunduye mu minwe yawe, ikiba nikibe mugabo kinsange mu minwe yawe. Amen.